Hello and welcome to another videos in the series of Women Upliftment. And if you have not watched the previous series, go and watch the previous series and then come to this video. And today I just want to ask कि कभी आपको ऐसा लगा है कि मैं कितना मर्जी अचीव कर लूँ लाइफ में, मैं कितनी मर्जी अच्छी बन जाऊँ सबके लिए, but somewhere I feel that I'm not enough. Maybe this is because when you were growing up in your life, you faced a lot of criticism in your life, you faced a lot of comparison with others, or maybe you had a lot of pressure of proving yourself in your life, or maybe you always felt कि मुझे emotional support नहीं मिलता, and then you worked really hard in your life to earn that love, respect, and support in your life. And now when you have become an adult, जब आप बड़े हो गए हो, एक वॉइस आपको अंदर से बोलती है that I am not good enough, मुझे कुछ नहीं आता, I cannot achieve it. And if this is you, then this video is for you. And today I just want to say that your self-worth was never destroyed. It was just buried inside you. वो कहीं दब गई है, वो कहीं खो गई है, जैसे हनुमान जी की शक्ति खो गई थी. And if you will listen to this video, it will definitely help you regain your confidence and your self-worth in your life. Step number 1, acknowledge the wound. 90% of the women always faces issue with their life. वो हमेशा जितने भी उनके जख्म होते हैं, उनकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं, उनको अपने अंदर दबा के रखते हैं, एंड देन वो वॉल्केनो की तरह उनके अंदर बंद होता रहता है, एक दिन फिर बर्स्ट होता है, एंड दे जस्ट हैव अ लॉट ऑफ एंगर, फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन इन देयर लाइफ. बट it is absolutely okay to analyze your pain, your wounds in your life. Only then you will be able to heal it. जब तक आपको बीमारी का पता नहीं चलेगा, आप उसका इलाज नहीं कर सकते. So today I want you to acknowledge the wound if you have any in your life. Second important step is that separate people opinion from yours in your life. लाइफ में हमें बहुत लोग कुछ कुछ बोलते हैं, हमारे पड़ोसी को सजेशन देते हैं, हमारे रिलेटिव्स को सजेशन देते हैं, हमारे घर वाले को सजेशन देते हैं, एंड इन दिस यू जस्ट फॉरगेट अबाउट योर डिसीजन इन योर लाइफ. दिस इज नोन एज इनहेरिटेड कंडीशनिंग. हम सबकी बातें सुनते हैं, बट हमारे अंदर क्या चल रहा है, हमारी थॉट प्रोसेस क्या है, हम उसको भूल जाते हैं. The third important step is that replace your inner critic with the inner nurturer. आप अपने आप से वैसे ही बात करें जैसे आप चाहते हैं कि लोग आपसे बात करें. आप अपने आप से नेगेटिव बोलना बंद कर दें कि मैं कुछ नहीं कर सकती, आई एम यूजलेस, आई कैन नॉट डू दिस, ये मुझसे नहीं होगा. Just respect yourself the way you are respecting others, and you want others to respect you in your life. Step number 4, stop measuring yourself by your performance. आप कभी ये मत सोचें कि यार मैं ये काम नहीं कर सकती तो मेरी कोई वर्थ नहीं है. Your presence is your worth, and if you are here, if you exist, then you have your worth in your life. Step number 5, this is very important. Set boundaries with people who drain you in your life. बहुत बार ऐसी लाइफ में हमारे साथ ऐसे लोग जुड़ जाते हैं जिनसे हम बात करते हैं या जिनसे हम इंटरेक्ट करते हैं तो हमारी एनर्जी लॉस होती है, हमारे अंदर नेगेटिव वाइब्स आती हैं. सो आई विल जस्ट रिकमेंड टू स्टे लिटिल बिट डिस्कनेक्टेड फ्रॉम देम. मैं ये नहीं कह रही कि आप उनसे रिश्ता तोड़ लें, बट जस्ट हैव सम डिस्टेंस फ्रॉम दैट सो दैट you will not be able to lose your energy in your life. Number 6, it is very important. Just celebrate small wins in your life. कोई भी छोटी सी छोटी चीज जो आप कभी नहीं करते थे और आज आपने की है, just celebrate with yourself. You can have an ice cream, you can just spend some time with yourself, you can watch a small movie, whatever you feel like, you can just dance, but celebrate your wins. जब हम छोटी छोटी विंस को सेलिब्रेट करते हैं तभी हम आगे तक जाते हैं. स्टेप नंबर 7, सराउंड योरसेल्फ विद सपोर्टिव पीपल. ये रिसर्च ये कहती है कि जब हम ऐसे लोगों के साथ रहते हैं जहाँ हमेशा मोटिवेशन मिलती है, जहाँ हमेशा पॉजिटिव बातें होती है, देन ऑटोमेटिकली योर ब्रेन स्टार्ट्स टू थिंक दैट वे, एंड आपकी लाइफ में भी वो सपोर्ट, वो मोटिवेशन, वो पॉजिटिविटी आती है. एक इम्पोर्टेंट step I want to know you today is that
Just release comparison from your life. Most women are suffering from anxiety, depression because they are doing unnecessary comparison of themselves with others. लेकिन हर एक इंसान की अपनी एक आइडेंटिटी होती है, तो कभी भी किसी से कंपैरिजन करके अपनी लाइफ, अपना माइंडसेट, अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं करनी चाहिए. Step number 9, forgive yourself. It is absolutely okay if you make any mistakes in life because we are human, we are not God. ऐसा बहुत बार होता है कि हमसे जाने अनजाने कोई गलती हो जाती है और हम अपने आप को माफ नहीं कर पाते और वो गिल्ट हमें हॉन्ट करते रहता है. So just forgive yourself the way you forgive others. Only then you will be able to heal yourself from inside. And the last important step that I want to teach you today is that just reconnect with your authentic self today. जो आपकी सच्चाई है, आप उससे कनेक्ट करें. Just ask yourself that who am I without the pain, without the pressure, without the roles that I am handling. And once you are able to achieve that, that is your true self in your life. I hope आपको ये 10 powerful steps हमेशा याद रहेंगे. And trust me, it will help you to regain your self-worth in your life. Before I close this video, I just want to say that you are not broken in your life. You are healing. Maybe you are a little late, but trust me, you are growing. You are improving in your life. Your worth is not something you find. It is something that you have to remember in your life. Just remember that you are enough, and now it is your time to believe in yourself. And you deserve all the world in this world. And if this video touched your heart, do like this video, share this video to someone who needs this the most, and do subscribe my channel. And अगर आपको लगता है कि आपको एक डेली मोटिवेशन चाहिए, अपनी सेल्फ वर्थ रीगेन करनी है, you want a community wherein you will find a lot of women who are always there to support you, to motivate you, just do join my community. The link is there in the description, wherein we are going to meet on a daily basis. And with this, I just want to say that I'm Dr. Swati Goyal, your life purpose and emotional healing coach, always there to help you and serve you. See you in the next video on Wednesday at 6 p.m. Stay tuned and be happy.